Western Show. Wraz z Karoliną Starkiem zaprezentujemy Państwu tresurę tego to wspaniałego konia. Nazywa się Iskra, ma 5 lat. Jest to konia z Wielkopolskiej. Zaczniemy od kładzenia. I na boczek. Tylko zupełny przypadek sprawił, iż Iskierka może występować właśnie dzisiaj dla Państwa. Jeszcze jako źreba kolowała na kopyta i poprzedni właściciel odsprzedał ją na rzeź, uznając, że ten koń do niczego się nie nadaje. Myśmy ją stamtąd wykupili, 3 miesiące pielęgnacji kopyt i koń może żyć i występować dzisiaj dla Państwa. Dziękujemy. Polubiliśmy się od pierwszego wejrzenia. Mamy do siebie pełne zaufanie. Mogę bez obaw podejść do tyłu konia, kiedy leży. Podnieść ją za nogę. Jak widać, Iskierka jest podkuta. Pociągnąć za ogon. Troszeczkę przesunąć. Czasami koń potrzebuje pomocy jeźdźca. Udzielimy teraz Iskierce sztucznego oddychania, tak zwanej reanimacji. Przekręcimy ją na grzbiet. No i możemy przystąpić do działania. Wiadomo, to tylko połowa sukcesu. Jeszcze usta pusta. Iskierka zgadza się na wszystko. Wiadomo, po skończonej pracy, piąteczka, żołubik. Nad tym numerem pracowaliśmy bardzo krótko, tylko półtorej roku. Teraz Iskierka usiądzie. Przywitam się z nią. Cześć, Iskra. Kolejnym elementem naszej tresury będzie lewada. No właśnie. Wieczorami z Iskierką pracujemy w tym oto salonie OK Coral jako ochrona tego lokalu i czasami, kiedy trafi się klient, któremu trzeba pomóc, aby go opuścił, proszę Iskierkę o pomoc. Wiadomo, jakby był kolega, również przywitany. Myślę, że w tym momencie mamy już po problemie. Teraz Iskierka stanie na podium. Dziękujemy. Jak wspominaliśmy na początku, mamy do siebie pełne zaufanie. Mogę bez obaw przejść pod koniem, pogłaskać Iskierkę w tych najbardziej newralgicznych dla konia miejscach, gdzie znajduje się podbrzusze i pachwiny. Wycofamy teraz. No właśnie. Teraz Iskierka, żegnając się z Państwem, ukłoni się, robi to w wyjątkowy sposób. Tym pięknym ukłonem Iskierka dziękuję Wam za uwagę. My dziękujemy Iskierce, dziękujemy Big Johnowi, dziękujemy Karolin Starkiej. Oczywiście żegnamy ich brawami. Za małe brawa, za małe.